Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба асоциал-економикатә зҵаатәқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи русеицура азҵаатәқәа ирызкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа адырра злаҟалҵо ала, аилацәажәара рхы аладырхәит Урыстәыла Ахада иусбарҭа, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара, аинвестициатә программа анагӡара иаҵанакуа азҵаатәқәа, аинвестициатә маҵзура акредити, асоциалтәи абиуџьеттәи шәарақәа реицымҩаԥгара. Иара убас ирылацәажәон Аԥсны Урыстәылантә афымцамч аҭаразы иҟоу алшарақәа. Арҭ амшқәа рзы ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы ҳазааҭгылеит Аӡҩыбжьа ақыҭан имҩаԥысыз актив реизара. Усҟан аизара иаднакылаз арезолиуциа адагьы уи иалахәыз аҳәамҭа ҟарҵеит ари алхырҭа ҭыԥ аҟнытә Жәлар реизарахь инеиз адепутат Аслан Бжьаниа иахь. Уажәы ишәыдаагалоит ари ааԥхьара. Акыр иаԥсоу Аслан Гьаргь-иԥа, аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа уадаҩхеит. Аоппозициатә мчрақәа ааԥхьара ҟарҵо иалагеит ажәлар рышҟа амитингқәа рахь инеиразы, аиҳабыра рыԥсахра хықәкыс иҟаҵаны. Шәара, Аслан Гьаргь-иԥа, аоппозициатә мчрақәа рыԥхьагылаҩцәа шәыруаӡәкуп. Уи шәара ишәусуп, аоппозициатә мчраҿы шәыҟазар, уи бааԥсуп ҳәа ҳазҳәом. Тәылацыԥхьаӡа иҟоуп аоппозициатә мчрақәа. Аԥсынгьы урҭ ирылкааӡам, аха аоппозициақәа зегьы еиԥшӡам. Жәлар реизарахь алхрақәа раан ҳқыҭа ауааԥсыра реиҳараӡаҩык шәара шәкандидатура иадгылеит. Агәра гангьы иҟан шәара шәеиԥш иҟоу ауаҩы алхыҩцәа ргәаанагарақәа дырзыӡырҩып, ринтересқәа ихьчап ҳәа. Ҳаамҭазы ишьақәгылаз ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аан ҳара ҳаԥшын шәаҳԥылап ҳәа, иҳалшәыркаап, иара убас шәалхыҩцәа агәра ҳшәыргап ҳәа ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбаразы ишәымоу агәаанагара ахьынӡаиашоу. Аха ус еиԥш ҟамлеит, агәра ганы ҳаҟоуп Жәлар реизара адепутат лассы-лассы иалхыҩцәа дырԥылалар ахәҭоуп ҳәа. Ус анакәха, уи алхыҩцәа рыбжьқәа зиҭахыз иара ихықәкы анагӡаразоуп. Ҳара ҳгәыӷуан шәара Жәлар реизарахь шәнаҳашьҭыр, ажәлари анхацәеи ринтересқәа рыхьчара алзыршо азакәанқәа аус рыдыжәулоит ҳәа, аиҳабыра рамхразы аԥхьарақәа шәшырзымккәа. Аҵыхәтәан иаҳҭахуп ҳшәазҵаарц, Аслан Гьаргь-иԥа, алхрақәа анымҩаԥысуаз аамҭазы агәра ҳшәыргон лассы-лассы шәареи ҳареи ҳшеиԥылало, иҳамоу апроблемақәа шҭышәҵаауа, ҳгәаанагара шәшазыӡырҩуа. Нас шәабаҟоу, абыржәы акәымзар, нас ианбыкәу? Ҳзықәшәыргәыӷыз ус баша ҩаԥхьа гәыӷраны иаанхоу. Ҩаԥхьа агәыхшәара. Аӡҩыбжьа ақыҭа ахеилак ахантәаҩы Алықьса Муцба. Имҩаԥысит аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы раионтә ҟәшақәа злахәыз астолгьежь. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны Жәлар реизара адепутатцәа. Астолгьежь ахықәкы хадақәа ируакын ҳазҭалаз ашықәс азы аҿаратә политика аганахьала аусеицура шеиҿкаахо атәы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳара ҳхықәкы араионқәа рҿы иҟоу аҟәшақәа русеицура аиҿкаареи, хырԥашьа змам азҵаарақәа рыӡбареи, аԥхьаҟатәи ахықәкқәа разгәаҭареи ауп ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара аартуа аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭемураз Кәакәасқьыр. Иара иҳәеит аусураҿы ауадаҩрақәа маҷымкәа ишыҟоу, ҳраион цыԥхьаӡа ҳаидгыланы аусура еиҿаҳкаароуп, аҿар адцыԥхьалаша усмҩаԥгатәқәа мҩаԥаагалароуп, иҳәеит аилак ахантәаҩы. Ҭемураз Кәакәасқьыр иазгәеиҭеит сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аҳәынҭқарратә еилакы аҿар адзыԥхьалаша усмҩаԥгатәқәа азԥхьагәаҭаны ишамоу. Иҳәеит жәларбжьаратәи акино афестиваль амҩаԥгара ргәы ишҭоу, уи зхы алазырхәырц зҭаху аҿар ҟалар, дара рахь идҵааларц шрылшо атәы. Аиԥылара иалахәыз аилак араионқәа рыҟәшақәа рхаҭарнакцәа ирҳәон, раион цыԥхьаӡа аҿар адыԥхьаланы зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаалатәу. Ҳара ҳԥышәа еимаҳдалароуп, ҳаицхыраалароуп, убасҟан ауп алыҵшәа аныҟало ҳәа азгәарҭон астолгьежь иалахәыз. Тҟәарчалтәи араионтә еизара ахантәаҩы Дамир Ӷәарзалиа дазааҭгылеит аҿар рыбжьара ахатәы бызшәа азымдырра азҵаара шықәгылоу. Уи аӡбаразы иҳәеит иахәҭаны ишиԥхьаӡо ақыҭақәа рҿы аҿар адыԥхьаланы абызшәатә лагерқәа реиҿкаара, уи алыҵшәа аанамышьҭыр залшом, иҳәеит иара. Избанзар, иахьа уҩыза ҳақәшәоит, аԥсуа ҿар театр абыржәы еиҿыркааит аспектакль «Келешбеи». Ҳара акультура атәы ҳҳәоит, аҿар политика ҳҳәоит, аха иахәаԥшуа ирзеилымкаауа анӡагьы ԥыҭҩык ҳнеихьеит. Избанзар, аԥсуа бызшәа ҳаздырӡом. Уигьы, нас, ҳусура аҟны убри иалаҳагӡап, убри, нас, зыӡбарак амазар, алацәажәарак амазар, убригьы аҿар политика апунктҵас убри иалаҳҵап. Идеиак ҳаман аԥсуа бызшәатә лагер ааҵра. Абызшәак аҵара анырҭаху, убри даара иманшәалоуп, ибзиоуп, лагерқәа ааҵра. Хаҭала еилкааны уҳәозар, зегьы атемақәа зегьы ҳзеиҿкааӡом убри алагер аҟны, аха абызшәатәы ҳзеиҿкаар ҟалоит. Иазгәаҭан иара убасгьы ателехәаԥшратә аинтеллектуалтә хәмарра иаба, ианба, ишԥа еиҿкаахар, аԥсуаа ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа ртәы зҳәо азҵаарақәа алагалахар ишхәарҭа дуу атәы. Аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭемураз Кәакәасқьыр иҳәеит аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа шеиҿкаахало, аҳәынҭқарратә еилакы аҟынтә ахаҵгылара зҭаххо ацхыраара шрыҭахо, раион цыԥхьаӡа ишымҩаԥгахало аҿар зылху аиԥыларақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра имҩаԥнагеит 2018-2019-тәи аҵарашықәса азы Урыстәылатәи реиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху Аԥснытәи абитуриентцәа рԥылара. Ашәҟәқәа ралаҵара аус шымҩаԥысуа, иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит иахьа ахаҭарнакра анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Евгени Павлов. Россотрудничество ахаҭарнакраҿы иеиҿкааз аиԥылара абитуриентцәа рышәҟәқәа ралаҵараҿы ихадароу азҵаарақәа ирызкын. Убри аҟнытә абитуриентцәа ргәы иҵхоз азҵаарақәа рҭак ҟаҵан. Ахаҭарнакра анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Евгени Павлов зегь раасҭа ацәажәара зхылҿиаауа азҵаара аҭак ҟаҵо иазгәеиҭеит, аттестат аҿы 3 ззықәгылоу аушьҭымҭацәагьы рышәҟәқәа шрыдыркыло атәы. Иазгәаҭатәуп Россотрудничество еиҿкаауижьҭеи шыҟалахьоу убас еиԥш, аттестат аҿы 3 ззықәгылаз рдокументқәа анрыдрымкылаз. Аушьҭымҭа идырра аԥышәараҿы аарԥшра азин имоуп, ахәшьара ақәӡам аус злоу ҳәа азыԥхьаӡаны, ашьҭахь ирыдыркыло иалагеит. Евгени Павлов иҳәеит, уажәнатә аиҿкаара асаит аҿы аелектронтә анкета хадырҭәаарц шрылшо Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху абитуриентцәа, иара убасгьы амагистратуреи аспирантуреи рҿы аҵара иацызҵарц зҭаху. Уи алыршахоит акомпиутерқәа рҟынтәи, аҭел мамзаргьы апланшетқәа рҟынтәи анкета узхарҭәааӡом. Акомпиутер аҩны измам, Россотрудничество ахыбраҿы анкета ахарҭәаара илшоит, уаҟа иҟоуп ацхыраацәа. Абраҟа зегь раасҭа ихадоуп анкета ахарҭәааразы аԥҟара, аҳәаанырцәтәи аԥсуа паспорт ала. Аҩныҵҟатәи атәылауаҩ шәҟәы араҟа иаднакылом. Аелектронтә анкетаҿы ихымԥадатәиуп атәылауаҩра ацәаҳәаҿы ииашаны ахарҭәаара. Аҩбатәи, Урыстәылатәи атәылауаҩра абитуриент имоу, мамзаргьы имаму, гәарҭоит дызҭалоз Урыстәыла аҵараиурҭаҿы. Зышәҟәқәа алазҵаз асаит аҿы игәеиҭалоит, иҟало аԥсахрақәа зегьы аелектронтә почтаҿы иахәаԥшларц рылшоит. Макьаназы аквотақәа рхыԥхьаӡарагьы аԥышәара арыцхәқәагьы шьақәыргылаӡам. Аԥсуа бызшәазы аԥышәара абитуриентцәа хазы аҭира рықәшәаӡом, аттестат аҿы иқәгылоу ахәшьара азхоит. Аиԥылараҿы иара убасгьы ирылаҳәан аурыс бызшәеи аинформатикеи рзы ркурсқәа шаарту. Раԥхьатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит иааиуа аҩашазы. Урҭ хәыда-ԥсада имҩаԥгахоит ҩымз рыҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет 263 шықәса ахыҵреи Урыстәыла астудент имш азгәаҭареи имҩаԥысит ауниверситет азал хадаҿы. Аныҳәа еизнагеит зықьҩыла ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан есышықәса Москватәи ауниверситет аректор ихьӡала ааԥхьара зауа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Абар шьҭа 20 шықәса инареиҳауп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа Татиана лымш, мамзаргьы даҽакала иаҳҳәозар, Урыстәылатәи астудент имш азгәаҭара иҽалаирхәуеижьҭеи. Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь есышықәса ааԥхьара ииҭоит ауниверситет аректор Виктор Садовничи. Даара крызҵазкуа мшқәоуп абарҭ, Татиана лымш азгәаҭара. Саргьы гәахәарыла есымша сцоит, есымша схы аласырхәуеит, избанзар, ицақәаз аамҭақәа иаҳнарбеит ари Москватәи университети ҳареи аиқәшаҳаҭра иҳабжьоу аус шауа, Виктор Садовничи дшҳацхраауа, ара 85 шықәса ҳара ҳҵараиурҭа, значит, аатуижьҭеи азгәаҭараан ижәгәалашәоит, иара данааз мшаԥык еиԥш иахәаԥшуан ҳара, убри саргьы иазгәасҭар сҭахуп, исыман аҭагылазаашьа уа ақәгылара, сықәгылеит, ҭабуп ҳәа анрасҳәеит, даргьы ирацәаны аректорцәа исарҳәеит, аԥсуа университети ҳареи иҳабжьоу аиқәшаҳаҭрақәа наҳагӡоит, шәа шәҟны ҳнеиуеит, шәаргьы шәаала, Убыс ауп ишаауа ҳара ҳауниверситет аҩаӡара, аиҳаракра апроцесс. Аректор Алеко Гәарамиа лымкаала иҳәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор иганахьала ацхыраара ду шыҟаз, аҵараиурҭақәа рыбжьара раԥхьатәи аиқәшаҳаҭра зыбжьазҵаз аԥсуа университети Ломоносов ихьӡ зху ауниверситети роуп. Гәарамиа иҳәоит Москватәи аҵараиурҭаҟны имҩаԥгаз аныҳәаҿы алшара шимаз еиуеиԥшым афакультетқәа рдеканцәа рабадырра, Москва аҵара зҵо Аԥснытәи астудентцәа рацәажәара, егьырҭ атәылақәа рҟынтәи аныҳәа иаҭааны иҟаз аделегациеи иареи аимадара рыбжьаҵаразы ашьаҿақәа шыҟаҵаз, ааԥхьарагьы шиоуз урҭ атәылақәа рҭааразы. Хаҭала ари ауниверситет аректор Виктор Антон-иԥа Садовничи иҟаиҵаз даара рацәоуп. Убри аҟынтә есышықәса сара санықәгыло убри инаҵшьны иазгәасҭоит, сынтәагьы убас иҟан. Ари амш ныҳәа азгәаҭараан дарбанзаалакгьы уа иалахәу имоуп аҭагылазаашьа аколлегацәа рҟны аиҿцәажәара, аиқәшаҳаҭра абжьаҵара. Иаҳҳәап, абыржәы саныҟаз, Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә, фундаменталтә аҭҵаарадыррақәа рфонд аиҳабеи сареи ҳаицәажәеит аԥсуа университет шаҭаауа. Насгьы исеиҳәеит, сшәыцхраауеит излаҳалшо ала. Уи адагьы афакультетқәа рдеканцәа рҟны, иаҳҳәап, ажурналистика афакультет адекан профессор Вартановеи сареи, значит, абас еибаҳҳәеит, ара дшаҭаауа ҳара ҳуниверситет илымоуп Москватәи ауниверситети ҳареи иаҳзеиԥшу ажәалагалақәа. Уи даара ибзиоуп, ҳәарада. Иара убасгьы Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Москватәи аҵараиурҭа аиҳабы Садовничи иареи ԥхьаҟатәи аусуцәаратә план ишалацәажәаз. Гәарамиа иажәақәа рыла, ҳҵараиурҭаҿы ари ашықәс иалагӡаны Евразиатәи ауниверситетқәа рхеидкыла анҭыҵтәи аилатәара амҩаԥгара ргәы иҭоуп. 20 аҵараиурҭа инареиҳаны аректорцәа еидызкыло ахеилак хантәаҩыс иамоу Виктор Садовничи дақәгәыӷуеит уи аиҿкаара шалыршахо, алҵшәагьы шаиуо ҳәа азгәеиҭеит Алеко Гәарамиа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблаҿы игылоу ҩнеихагылақәак рҿы инхо ауааԥсыра аӡы амамзаара ауадаҩра рызцәырнагеит. Мызкы аԥхьа аӡы амчра азҭо амаругақәа ԥхасҭахеит. Иахьа уажәраанӡагьы ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәам. Араион ахадараҿы ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара иахьынӡазыхиоу еилылкаауан ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Ашықәс ҿыц хыԥхынҷкәын 31 аҽны Агәыӡера аҩнеихагылақәа жәпакы руааԥсыра ӡыда иаанхеит. Аныҳәамшқәа инадыркны иахьа уажәраанӡагьы ӡыда иҟоуп. Уи иахҟьаны акыр ауадаҩрақәа рхыргоит. Еиҳаракгьы иуадаҩуп актәи аихагылаҟынтәи ажәбатәи аҟынӡа аӡы иаҵаланы ахагалара. Стелла Длеиԥҳа дынхоит ажәбатәи аихагылаҿы. Лара илҳәоит, мызкы иалагӡаны аӡы амамзааразы ирхырго ауадаҩрақәа шмаҷым. Мышкы сааҭбжак еиҳаны аӡы шрырымҭац. Зны-зынла идырцәоит, идыркуеит, ҩымш знык иҳарҭоит, ус ҳгәаҟуеит. Аӡынашьҭыгақәа аус ахьрымоу иахҟьаны хыхьтәи аихагылақәа рахь ихалаӡом. Ҳара нас ҳлыбаан ӡык ааҳгап, аха аҭакәажә дынхоит ара, ӡхыҵқәа нхоит, илыбааны аведрақәа рыла аӡы апроблема алда ицоит, аҩда ицоит, аӡы иашьҭоуп. Амнахьы акран џьара иааиуеит, убрантәи иааҳгоит аӡқәа. Анхацәа излаҳарҳәаз ала, сааҭбжак еиҳамкәа аӡы рырҭалоит шьыжьнаҵы, иара убригьы есыҽны акәӡам, зны-зынла амч аназхо аамҭа инақәыршәаны. Ари азҵаара ӡбашьас иамоу аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Гәылрыԥшь араион ахадара. Араҟа излеилаҳкааз ала, Баӷмаран инаркны Агәыӡеранӡа аҩнқәа зегьы аӡы рымазарц азы иқәгылазароуп аӡыҩшьҭыгақәа быжьба, уажәазы аус зуа ԥшьба заҵәык роуп. Хԥа бжьысит ԥхынҷкәын 31 рзы. Рыбжа уҳәар ауеит, аус руӡом, аус зураны иҟоу. Убри азыҳәан рымч азхаӡом иахьа нас аӡы иахьахәҭоу зехьынџьара анеира. Аӡы анеиуеит ахԥатәи, аԥшьбатәи аетаж аҟынӡа, аихагыла аҟынӡа нас инеиуеит, аха уи нахыс аҩада изхалаӡом, избанзар амч азхаӡом. Абри аӡбара ҳаҿуп, хнасоск ԥсахтәуп, рыхԥагьы Урыстәылатәи акомпаниа ҳрацәажәеит. Аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, рыхәа ҳшәахьеит, иааргароуп 20 мш рыҩныҵҟала. Гәылрыԥшь араион ахада ихаҭыԥуаҩ излаҳаиҳәаз ала, быжь-мыругак рахьтә ҩба аԥхын ирыԥсаххьан, усҟангьы ӡыда иаанхахьан анхацәа. Иара иажәақәа рыла, Гәылрыԥшь ахадара абиуџьети ареспубликатә биуџьети рԥара еилаҵаны, аԥхын амыругақәа рыԥсахра иақәхарџьан 1 800 000 мааҭ аԥара. Уажәтәи хмыругак рыԥсахра миллион бжак агеит. Уи аагоуп Гәылрыԥшь ахадареи акоммуналтә усбарҭеи рбиуџьетқәа рҟынтәи. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Гәырам Ҳаџьымба излаҳаиҳәаз ала, мызкы бжак ирылагӡаны ҩнаҭацыԥхьаӡа аӡы рыҭахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа. Уахынла 1 – 6, ҽынла 3 – 8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.